Mal ɛ nɛy ti naath, kɛ nhiam dee raan nir malä. Ɛn lɛr bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ liŋ kä nɛy tin kɔn ɛ tekɛ Gambɛlɛ. You know, a kɛn kɔn wä rɛydɛ ɛn lɛr ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn yɛn a ŋäc ɛn ɔ lan yɛn nɔŋ information kiɛ lɛri. A dee jiök ɛn ɔ ji̱n ku subscribe dɔ̱ŋ kɛn ɛmɛn subscribe kä ji̱n Nuer Online TV. Dee jiök ɛn ɔ ɣɔn ɛmɛ. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ kui̱ Gambɛla, you know, kɛ information ɛ cɛ jek kiɛ lɛr dan ɛ cɛ jek. Lat kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ bär ti ci kac dɔɔr ti cop kɛ 30 ɛ wä nhiam. You know, cikɛ kac dɔɔr ɛ kumɛ kä Gambɛla kualɛ kui̱c ɛ ta̱a̱ndiɛn kac kɛ dɔɔr. Ŋäc kɔn nɔ kɛ kɔr gua̱th ni pay wä, pay kɛn dämandan, kiɛ ti̱cɛran kiɛ ŋi̱i̱cdan mi gɔaa. You know, mi cuŋ kɛɛl kɛ gaat Nuɛr diaal kä Gambɛla pay kɛn yiëëdɛ bath. Kä wä kɛn yiëëdɛ bath ni gua̱a̱th lat kä Gambɛla Teacher Education Health Science College. Yɛn guɔ̱ɔ̱rdan wä kɛn nɛk thi̱n, guɔ̱ɔ̱r thiek duel wal. Kɛn i̱ di ti la bɛr kɔn te Gambɛla. La ta̱a̱dan lɛt kɛn Gambɛla ci ta̱a̱ mi dee mal dee ben kɛ jɛ. Duundɛ ni tin kɔn dɔ̱ŋ guic kɛ lo̱ŋ tekɛ riɛk kɛ Nuɛri kɛ Nuɛri thilɛ kɛ mat. Nuɛri mi tekɛn kɛ mat ca na dee yɔ̱ŋ. Ɛnɔ ni run diaal, kɛ Nuɛri la cuc la nak kɛn Nuɛri. Ɛnɔ yɔ ba lɔ lan mal kɔriɛn run ba nyɔk nɛŋ nyɔk ba nyɔk lan mal kɔriɛn. Nɛmɛ ɛ riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn juɔk pay wä, cɛ mi ŋäc kɔn ɛ ci ti ŋuan ci wä riɛn laat. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ thurbil mi ci lɛ yak kä ji̱ kɔw. Mi ci nɛ da̱ŋ bärɔw ala kɛ ala bridge kɛ kubri tekɛ ji̱ kɔw. Ɛnɛ bärɔw cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath. Ɛnɔ cikɛ li̱w cikɛ mi ŋäc kɔn ɛ yiër. Lɛl na ri thi̱n go̱r kɛ thurbil ɛ da̱a̱n ti yiër kä ca jɛ jek. A jeth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi dee ni ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ li̱th diaal ti dee kɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ mi tëë kɛ riɛŋ mi tuɔɔk wi̱i̱dan dee kɔn ɛ gui̱n ni jɛ gɔaa. Ɛn bär kɛ nɛy ti tok kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ, tok kɛn cɔw kɔn kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti mɔ go̱r kɛ näk da̱a̱n ni ciaŋ. Kä ci kɔn a guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ riɛk. Ɛn ɣöö do̱r la cuŋ ɛ kɛɛl, gaat Nuɛri kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛri, dee kɛn lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn bi Nuɛri bikɛ tëk thɛɛr raradiɛn bi tëkdiɛn bi tëk. A nyɔk kɛn nɛy diaal kɔn bä tin tëk kɛ guäth lɛn mi ji̱ ram tëk lat cɛ go̱r ɣöö ji̱n bi gui̱c ni mɛndan wä thok bi guic bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuɛri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Kuɛn thilɛ mi lotdɛ. Ɛ mɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ta̱a̱dan dee Nuɛri dee cieŋ kɛ jɛ kɛɛl. Dee a cieŋ kä ruaarɛ kiɛ dee rɔɔdɛ nhɔk kɛn bia tekɛ mal ban jɛ mut dɔ̱diɛn.